So if Christ intended to return in 1863, then all that Uma is written uKristu in ke Daniel, bekazimisele all that is written in ukubuya Revelation, ngo-1863, the zonke lezi zinto prophecies of the ezibhalwe end of the kuDaniel world needed nakuRevelation to be fulfilled neziprofeto by ekugcineni noma ekupheleni 1863, komhlaba bekumele including zifezeke. Revelation 18, when it talks about NoRevelation the woman 18 riding uma the beast, ekhuluma ngalo her wesifazane cup being filled, egibele all of that needed to isilo, be fulfilled inkomishi by egcwele, konke lokho 1863, bekumele kugcwaliseke over kufezeke 150 years ago. ngo-1863 kuleyo minyaka So in leyo ke understanding this isidlulile. history, Kanjalo ke uma sizwisisa lo mlando, God prepared them, showed what it should have looked like uNkulunkulu through his wabalungisela, prophet Ellen White wababonisa ukuthi and what she bekumele ibukeke documented kanjani in the ngomprofeta wakhe predecessor, u-Ellen the book White. that came before Futhi the Great lapho ke wabhala Controversy. ngayo kule And this ncwadi is le Spiritual yeza Gifts, ngaphambi Volume koba 1. kube ne-Great Controversy, i-Spiritual Gifts Volume 1. First Spiritual Gifts. And in First I-First Spiritual Spiritual Gifts, Gifts. it's Lapho like a ke kuleyo predecessor ncwadi to the Great Controversy, kufana but nencwadi ke incwadi ehambela i-Great without Controversy the ngaphambili. Sunday law as she Kodwa ke explains it in 1888. lapho ke ayinayo It's what i-Sunday law prophecy, the njengoba fulfillment eyisho of prophecy ngo-1888. could have looked like Iyasibonisa ukuthi if isiprofethi Daniel and besizogcwaliseka kanjani Revelation, the kube Great uDaniel Controversy, was noRevelation, wrapped up by i-Great Controversy 1863. It's very ibihlangene important for ivela ngesikhathi Adventism to understand, but sika-1863. they don't Ibalulekile understand lento this. ukuthi ke amaSabatha When she ayizwisise kodwa talks about abayizwisisi. the Sunday law as it should Uma have ke been ezekhuluma nge-Sunday for law them here, njengoba ibizoba and we mark ngalesi that as sikhathi lesi, 1850. It's the lapho ke chapter sisho in sithi First u-1850 Spiritual Gifts kuyileyo called ndimana ke ku-Spiritual Gifts The Sins of ekibizwa Babylon. ngokuthi isihloko esithi The Sins of Babylon. And it's here that she's going to Kulapho ke say the United States has asho fulfilled khona Revelation uthi 18. The cup iMelika of sin igcwalisile of the uRevelation United States 18, inkomishi yabo is full. yesono God can now judge igcwele. them. uNkulunkulu manje uzobahlulela. I just want to read a little bit of this. She Ngifuna says ke that ukufunda she kancane sees, kwalokhu. God has Uthi shown her the uyabona state of the uNkulunkulu Protestant umbonisile churches since the isimo second angel proclaims their samabandla fall. So amaProtestani since the history of njengoba i-second angel 1840 yakhuluma to ngesimo sabo 1844. ngey'nkathi zabo The 1840 nabo Protestant churches 1844. have been growing more and more Lamabandla corrupt. It is amaProtestani impossible to aloyaqhubeka distinguish the aba Protestant churches from the world. Their konakala ministers kakhulu nje. take their texts from the Bible Abafundisi but babo preach bathatha smooth izinto things. eBhayibhelini We could kodwa say that about bashumayela into Adventism today. ezingekho. The natural heart Singakusho lokhu feels no ngamaSabatha objection to namhlanje. this. Adventism does not Inhliziyo feel ke any objection to what these ayinankinga smooth nayo lento. ministers are preaching to them. AmaSabatha awanankinga nayo lento le intshumayelo lezi She goes on and abazishunyayezwayo. on talking about Protestantism, Aqhubeka Protestantism, ke the ukukhuluma churches, Protestantism. ngamaProtestani, The amabandla churches amaProtestani. have been Uthi filling up with every amabandla unclean and hateful bird. She's agcwele bringing izinto in the language ezingcolile, of the inyoni fulfillment of Daniel and ezingcolile. Revelation. I Ufaka saw lapho ke great inkulumo iniquity and ebuya vileness ku-Revelation in the nakuDaniel. Uthi churches. ngabona ukungcola lapho Over their evil traits, nesono. they throw the cloak of Ububi religion. babo I was shown the babugqokisa pride of the ngezenkolo. nominal churches. Ngabona ukuzikhukhumalisa So kwalamabandla. she goes on and on and on about Uyaqhubeka ke Protestantism. uyaqhubeka The fearful ngamaProtestani. threatenings of the third angel are to be realized in Uthi her ke lifetime in that history. They will drink of the wrath of amazwi God. engelosi She goes esithathu on in the kuzogcwaliseka. following chapters to Bazophuza explain what the wrath ulaka of God was, likaNkulunkulu. and it was Uyaqhubeka the ke ukusho civil ukuthi war. yini ulaka Okay? likaNkulunkulu. Uthi kwakuyi-civil 1861 to war ulaka 63, likaNkulunkulu kusukela their ku-1861 cup ukuya has been filled ku-1863. and Inkomishi they're yabo going to feel the ibisigcwele. wrath of God. Manje ke bebazothululelwa ke ulaka likaNkulunkulu. What we would also describe, and she calls the time of trouble. Into ke esingayisho mhlambe So what ukuthi is their cup isikhathi full of? We know. sobunzima. All Igcweleni ke heaven le nkomishi beholds with yabo. indignation human UZulu beings, lonke the liyabuka workmanship ke of God, abantu reduced bakaNkulunkulu to the abadalwe lowest depths of uNkulunkulu degradation, behliselwe slavery. bebekwe phansi So beyenzwe igqila. the prophecies of Daniel and Revelation were to be Iziprofeto fulfilled. ke zikaDaniel One of the noRevelation reasons that the bezizogcwaliseka. language in Daniel and Revelation Esinye is not isizathu more ke sokuthi explicit amazwi lawa is kuDaniel because noRevelation angaqondanga kahle kahle God wants ukuthi uNkulunkulu ufuna it, ukuthi God wants them to be able to ufuna see it ukuthi as applicable to bakwazi them, ukuyibona not us in ifezeka ngesikhathi 2022. sabo. Hhayi But to thina them in namhlanje, Millerite history, kodwa ngesikhathi sabo Revelation has to be samaMillerite. read so that that URevelation cup, kumele they could bamfunde understand, ukuthi oh, bayibone leya this is nkomishi slavery. ukuthi yeyi This le is how nkomishi God le used inkomishi slavery. ye-slavery. We're going uNkulunkulu to ukubona experience the wrath of i-slavery ngale God ndlela and then see what that ubugqila. Wrath looks like. Sizothola Then they need in ulaka 1888 to likaNkulunkulu. Look at that cup and say, Futhi oh, nango-1888 this is nabo kumele what God bayibuke le hates. nkomishi bathi Now nayi today le in nto uNkulunkulu 2022, ayizondayo. We need to be able to Bese read those nathi exact namhlanje same kumele verses sibe and look sikwazi at the ukuthi cup, sifunde lawo see mavesi, it's full of sibuke le misogyny nkomishi, and siyibone sexism and igcwele traditional ukucwasa family values ngobulili and cultural namasiko norms, gender norms. Look at that nelezi cup and zinto see, zokuthi abantu oh, kumele baziphathe that kanjani is what ngokobulili. God Kumele hates, siyibone leyo and nto, sibone hate it ukuthi the way leyo nto he uNkulunkulu hates it. uyayizonda Hate, bese they were to siyizonda hate njengoba uNkulunkulu slavery eyizonda. the way God hated slavery. Bekumele bazonde We have to ubugqila hate njengoba uNkulunkulu sexism wayebuzonda ubugqila. Nathi namhlanje kumele sizonde the way ukucwasa God hates ngokobulili sexism. Ngayo le ndlela le uNkulunkulu azonda ukucwasa So the ngokobulili. Language is Manje-ke written in such a le ndlela yokukhuluma parable ibhalwe way so that each ngendlela generation can look at it and yemifanekiso learn what ukuze they need to isizukulwane learn for their nesizukulwane own sikwazi generation. ukuyibuka siyibone sibone She ukuthi says, kumele sifundeni God's lapha. Anger will not cease Uthi ulaka until he has lukaNkulunkulu caused the land angeke of light, lime the United aze States, to ayenze drink ukuthi the lesizwe dregs of the cup sekhanya of his siphuze fury, and until he has lolaka rewarded lakhe unto Babylon double. Who is she nokuthi calling anikeze Babylon? The uBabylon United lokhu States. azokunikeza uba Holding the cup iBabylon la filled with iMelika slavery. It could be iphethe fulfilled inkomishi in their egcwele own time. ubugqila leyo nto But I ibizogcwaliseka want to ngesikhathi step sabo. Outside of that picture. Manje-ke ngifuna That's what ukusuka-ke Ellen White kuleso gives sithombe us. She yinto shows us esiyinikezwa u-Ellen White this le story of uyasibonisa Protestantism. Leli bali leli lamaProtestant. And if we go back as we have, Uma-ke siqhubeka-ke we can sibuyele see that emuva siyabona Protestants, the ukuthi churches in the ama-Protestant South, lamabandla lawa defended laphaya slavery eSouth by using the bebavikela Bible. ubugqila besebenzisa Passages iBhayibheli. Such as Efunda Abraham kept icaphuni slaves, ezifana nokuthi u-Abraham where wayegcina God iy'gqila. Instructs them on La how to uNkulunkulu keep slaves and ebatshela who they ukuthi are to enslave. bagcine iy'gqila kanjani, Passages bagqilaze where it talks obani. About Solomon keeping Iy'ndimana ezikhuluma slaves as God had ngoSolomon ukuthi ordered. naye When it talks waney'gqila about njengoba Paul uNkulunkulu telling wayeshilo. Slaves to go back to their UPaul masters and lapho submit etshela iy'gqila ukuthi in the azibuyele same emuva kubaholi bazo chapters where he's telling women to bayozithoba. Submit to their Kuyona leyo husbands, ndawo he's efanayo telling nala slaves etshela to abantu submit to their besifazane ukuthi masters. So bathobele Protestantism, abayeni babo. the Uphinde churches, atshele iy'gqila ukuthi and zithobele the vast abaphathi majority of bazo. the United States, it's AmaKrestu-ke rooted amaProtestani on this Protestant foundation. Nabo-ke They're going to defend banalesisekelo lesi slavery through their Protestantism. Bavikele So if we could talk about ubugqila the ngebuProtestani USA, babo. and I'm going to Uma-ke divide it up. singabheka iMelika siyihlukanise We're going to talk about the white colonists sizokhuluma-ke nalabantu laba abamhlophe holding slaves, ama-colonist and they're going to defend aphathe that iy'gqila. Through the Bible. Bazosebenzisa iBhayibheli-ke bona njengesizathu sabo. Through how they read. It's Ba repeating today. Ngale ndlela le bafunda The iBhayibheli United ngayo. States Isekhona-ke namhlanje le nto is eMelika. Taking away women's fundamental human Namhlanje rights, bathatha amalungelo abantu and they're besifazane. defending that through the Bible. Bavikela lokhu And ngokufunda Adventism is saying, eBhayibhelini. Amen. We're Futhi with ke amaSabatha Protestantism athi because wona Adventism amen is reading bahamba the Bible namaProtestant the same ngoba way nama-Adventist afunda Protestantism is iBhayibheli reading the Bible. ngendlela efanayo nale amaProtestant ayifunda So, ngayo. I want to step away from that for a Manje moment ngifuna ukusuka lapho ke and kancane. Talk about the Native American tribes. Bese And I'm going to ngikhulume ke ngabantu list laba baseMelika that there were bamaNdiya. 5 tribes who were Bekunama known as they were the nama-tribe dominant tribes. ayi-5 lapho. Bekuyiwa adume kakhulu. The 5 dominant tribes were the Cherokee Indians, the Chickasaw Lawo ke tribe, bekungama the Cherokee, Choctaw tribe, ama-Chickasaw, the Creek tribe, ne-Chickasaw, and the ne-Creek Seminole tribe, tribe. nama-Seminole. And I haven't gone through all of them, and I won't go through all of them. But I Angiwashongo want to wonke ke, discuss some futhi of angeke these, ngiwasho wonke. Some of these tribes' practices. Lezizwe lezi ke noma lamaqembu lawa ngifuna ukuchaza ukuthi Some of the bewaziphatha Native kanjani. American La abanye babo response ke to slaveholding. And this isn't, you labantu don't ke hear nokuthi this discussed babebuka ukugqila kanjani. Akusinto normally. ke I have evamile never ukuthi heard in my ikhulunywe le. life Angikaze mina a empilweni yami discussion ngezwa on how kukhulunywa Native ngayo le nto. Americans thought Ukuthi abantu laba amaNdiya aseMelika bewabona kanjani ubugqila nokuphatha igqila. The Cherokee tribe. Laba ke ama-Cherokee, lesizwe sama-Cherokee. The proportion of Cherokee families who held slaves abantu ke imindeni yama-Cherokee ibibambe igqila ibifana noma ibicishe ifana nalaba imindeni yabelungu ibiphatha igqila. Bebacishe befane ngokuphatha igqila abama-Cherokee nalaba babelungu. Bobabili bebabamba igqila ngokufanayo. Recently, there was come to light a fight that is taking place Kuye kwaba nempi ke eyabakhona Cherokee tribes in the United States as kungasekudala they are in this has phakathi particularly come to kwalabantu light in 2021. labantu ke bama-Cherokee And descendants of the slaves that the naba Cherokee nenzalo Indians nabantwana held. balegqila And ama-Cherokee bebanawo. the fight was Lento the ke bebaphikisana ngayo descendants lempi of the slaves ukuthi laba wanted abazalwa yile igqila admittance bebafuna into the ukuthi nabo current Cherokee bafakwe tribe because along the kule lines there Cherokee had been ngoba kuye some kwenzeka mixing, so isikhathi children masihamba ukuthi kwaba had nezingane to phakathi African American kwalabantu slaves abamnyama held by the beyigqila Cherokee tribe, and the bebagqilazwe descendants of yilaba those bama-Cherokee children wanted nabantwana admittance into the baba tribe because they were labantwana ke balezo descended igqila lezo also from the bebafuna Cherokee ukungena nabo tribe. babe ingxenye yalesizwe And the lesi ngoba tribes nabo aren't basuka kulesi acknowledging sizwe. them or Kodwa letting manje them ke in. lezi zwe lezi noma lama And tribe it's lawa awafuni ukubafaka. coming down Manje to ke some kugcine kwafika legal battles. sekuyiwa enkantolo kuliwa But just a couple ezomthetho. of quotes just to prove my point. Ukufunda ke lezo icaphuno ukubonisa leyo nto. In 1827, the Cherokee Ngo-1827 laba developed a bama-Cherokee constitution. bahakha It i-constitution prohibited those in slavery and their ibingavumi ukuthi descendants laba including mixed abagqilaziwe race from owning nalaba property, abazalwa yilezo selling y'gqila goods or produce to earn ukuthi money, and bangakwazi marrying ukwenza leyo Cherokee or misebenzi European leyo noma Americans. bangakwazi ukushada It nalaba bama-Cherokee. just resembled, reflected Ibicishe all of the ifane slavery laws ifana nale held in mithetho the yobugqila southeastern yase United South States. East They had eMelika. the exact same Bebacishe types of befana nje, laws bekuyimithetho ecishe regarding ifana naleyo slaveholding and yokuthi how igqila to own and ziphathwa treat kanjani nokuthi slaves. zenziwa njani igqila. In 1809, the Ngo-1809 Cherokees held about abama-Cherokee 600 enslaved Africans. bebanayo igqila By ezingaba yi-600 1835, mhlambe. that was Ngo-1835 1,600 to bezilapha about 4,000 ku-8,600. slaves by 1860, even after they were removed to Indian Territory. Noma ke bese besusiwe beyiswe endaweni yabo So bebaqhubekile bane igqila nje it's lezo ey'ningi. causing a fight between the Manje ke leyo nto Cherokee ibanga kube today nalempi and the descendants of namhlanje the slaves that phakathi they held. kwama-Cherokee nalaba And the abazalwa yilezo practices and the y'gqila. treatments was comparable to the Futhi nendlela Southeast. bebaphathwa ngayo le y'gqila ke bifana nale bebaphathwa ngayo abelungu ngale. The Chickasaw tribe, Laba ke again, bama-Chickasaw similar laws mimicking the culture of the nabo American South. bebanemithetho ecishe ifana nale yase-South eMelika. The Choctaw tribe, Ama-Choctaw wona also held in their nabo constitution, kwi-constitution mirrored the yabo Deep South. ibifana nale yase-South In ekujuleni response kwe-South. to pro-slavery ideology Ithe in the ke Native makuba American nabantu nations, abalwela creating a climate amalungelo of animosity ama-slaves towards free African Americans, kwaba so the nenkinga Native phakathi kwalaba American nations, abaseMelika the bamaNdiya baqala pro-slavery ukuxabana ideology was creating more and more animosity baqala ukuxabana nalaba against bebaphathwe freed njengey'gqila African nalaba slaves. futhi The Choctaw bebakhululekile General bangabantu Council enacted abamnyama. legislation in October of Base-ke bebhala 1840 imithetho that mandated the ngo-1840 expulsion November of all free ukuthi black people akuxoshwe bonke abantu unconnected abamnyama with the Choctaw and abakhululekile Chickasaw blood abangasi by March of 1841. ama-Chickasaw nama-Choctaw Those who ngegazi. remained were at risk Labo of being sold bebasele in ke an auction bebazothathwa and enslaved for life. bayothengiswa bayenziwe The igqila Creek impilo tribe. zabo zonke. Ama-Creek In wona-ke Creek society, they held slaves before the arrival of ama-Creek Europeans and wona-ke Africans in bewaney'gqila Creek country. But those nangaphambi held in kokuba kufike slavery were abelungu. simply captives of war. Kodwa-ke lezo y'gqila Non-combatant bekuwabantu women ababanjwe and mhlawumbe young makuliwe children empini. Mhlambe abantu besifazane ney'ngane makuliwa. Esikhathini esiningi bekuba abantwana noma abantu besifazane bathathwe-ke bayofakwa basetshenziswe. Kodwa-ke into emangazayo-ke yile yokuthi isizathu sabo sokuthi babone abantu abamnyama njengey'gqila noma abantu abangaphansi kwabo ukuthi ama-Griqua bewabona umuntu osebenzayo olimayo emasimini, bebabona kuwumsebenzi wabantu besifazane. Manje-ke yathi uma bebona emasimini abelungu bebona abantu abamnyama besebenza lapho kulawo masimu, besebenza phansi kwelanga, belima-ke loku bekulinywa lapho, ey'ngqondweni zabo bebabona leyo nto yokuthi la bantu laba abamnyama laba bebengaphansi kwabo ngoba bebayenza imisebenzi yabantu besifazane. Kanjalo lapho uyabona futhi nokucwasa ngobulili ngoba leyo nto iyakubonisa ukuthi bebabona leyo nto ibenza ukuthi babe ngaphansi kwabo. Bebabona abantu abamnyama, amadoda abantu abamnyama enza umsebenzi wabantu besifazane. Futhi-ke wonke umuntu uyazi noma ngaphambi kokuba kufike nabelungu bafike eMelika, bebazi nabo ukuthi noma yini ekuyinto yesifazane ingaphansi. Kanjalo uma bebona la madoda abantu abamnyama benza lo msebenzi wabantu besifazane, bababona ukuthi kushuthi bangaphansi kwabo, abalingani nabo. Kanjalo-ke nabo bebaqhubeka bebathengisa iy'gqila bazithenga nabo. Bayingxenye yaloko kugqilazwa. Uma-ke ngingathatha laba bama-Creek ngababeka lapho, bebaney'gqila nabo. As did the other main five Njengalaba abanye lezi zizwe ezinye ezinhlanu noma ama-tribe amahlanu. Why did they? Isizathu bekuyini? It wasn't because they were converting to Protestantism. Akusukuthi bebayenza lokho ngenxa yokuthi bekuwama-Protestant noma abaKrestu. Akusi ukuthi bebasebenzisa iBhayibheli ukuze bayenze leyo nto. Ubuningi babo ngakulesi sikhathi bebasaqhubeka ngey'mfundiso zabo zesintu sabo zamasiko wabo. Manje kungani? U-Ellen White-ke uma ekhuluma le ndaba usuke eqonde endaweni ethize. Bekumele enze kanjalo futhi bekazi ukuthi ubani isitha, ubani uNkulunkulu amqondile, ukuthi ubani wayephathe uhulumende eWashington. Bekungasi ama-Creek bewaphethe uhulumende, iphalamende, u-president ne-senate. Bekungasi ama-Creek. It wasn't the Creek Bekungasi who ama-Creek God was referring to la in uNkulunkulu Revelation bekakhuluma 18. ngawo ku-Revelation It wasn't the 18. Creek Bekangakhulumi who held any type of ngama-Creek. profession. Bekungasi ama-Creek lawa It was bewazibiza quite ngamaKrestu. Leyo in their nto history. ngesikhathi sabo Ellen White But we know it doesn't stay limited ibincane because it ibheke didn't abantu stay abathize. here. Kodwa siyabona ukuthi-ke Because this ayiphelelanga failed lapho. Kuye kwaba and history kept going. And now ukuhluleka we lokhu have yaqhubeka the i-history. first time Christ should have come back in Lapho-ke siyabona ukuthi 1863. bekuyisikhathi sokuqala Second uKristu time, bekumele abuye. 1888 history. Okwesibili kulo mlando Not in 1888, but in ka-1888, that hhayi history. ngo-1888 kodwa kulowo mlando lo bekumele abuye. And then in Bese-ke sometime in our own lifetime, in bese our own history, namhlanje in esikhathini the imminent sethu future. Le kulesikhathi Back here, esizayo. it was all targeted. It was all central Kulesi sikhathi on the ke United States, ibiqondile what was ibheke coming out endaweni of ethize, Congress, and what ibibheke eMelika Protestantism was nezinto defending. ezenzeka ePhalamende Slavery, yaseMelika the sin. nama-Protestant bekuyisono sobugqila. In 1888, it spreads to Christendom. Ngo-1888 yaqhubeka ke yagcwala ke kwindaweni 2022, the yamaKrestu history of the kubuKrestu bonke. 144,000. Namhlanje ke kumlando This is worldwide. we-144,000 igcwele emhlaba jikelele. And when I say worldwide, Uma sithi umhlaba that has jikelele, implications for me. leyo nto ke Because isho ukuthi nawe Australia isn't iyangithinta included nami back here. ngoba Australia i-Australia isn't ayikho included la nala back here. ayikho i-Australia. Australia, Kodwa now it hits Australia. sifikile As la much ke as it hits seyishaya Fiji, nase-Australia njengoba as much ishaya as it eFiji hits Tahiti, njengoba and it ishaya hits Ghana, eTahiti and it naseGhana hits Romania, naseRomania and Russia, and the UK. nase-Russia nase-UK. It's not limited to Christendom, it's still Christendom, but Ayiphelelanga nje now it is kumaKrestu kodwa worldwide. manje It is India, Mhlaba wonke lento, ise-India, ise-Brazil, ise-Colombia, ithinta wonke umhlaba. Nalo movement kanjalo-ke uyayiveza leyo nto. Kulesi sikhathi abantu bakaNkulunkulu bebaseMelika kakhulu kakhulu abazwisisa okwenzakalayo, futhi bebangenayo-ke ithekhinoloji yokuthi bangakuhambisa lokho. Ngo-1888 uNkulunkulu-ke sekwandile ulwazi, sekuyakwazi nokuhanjwa manje, seyafika nase-Europe, kodwa nalapho ibingakafiki umhlaba wonke. Kodwa namhlanje-ke ngethekhinoloji uNkulunkulu into afuna uyifundise abantu ihamba umhlaba wonke. Leyo nto-ke iyisimanga kakhulu, kodwa-ke isho ukuthi kumele sibuke iSunday Law ngeso elithile. Akuphelelanga ukuthi namhlanje sibheke sithi bekuyi-church and state laphaya ngo-1863, bekuyi-church and state 1818, ngoba nala ngo-1863 bekuyi-church and state ngo-1850. U-1850 uma begcwalisa inkomishi yabo befaka lo mthetho, le compromise yango-1850 bekhuluma ngobugqila, siyabona ukuthi nalapho i-racism ibingasuki nje kuphela kwiBhayibheli nobuKrestu. Ama-Greek bewangabambi igqila ngenxa yeBhayibheli, bebagqilaza abantu ngenxa yokuthi nje bekuyinto nje bayaziyo, indlela abantu abasebenza ngayo. Ukugqilaza abantu kuyinto eyisono ebuya kuSathane. Isuka le e-Tower of Babel, iqhubekile nje. Abanye abantu abasuka kwi-Tower of Babel basuka lapho baya eMelika, futhi bafunda lokho, baqhubeka ngakho khona lapho, nama-Greek akuthatha lapho. Iy'mfundiso zabo zobulili baziqhubekisa ama-Greek, abazitholanga lezi zinto kubantu abafike ngemikhumbi. Kula bantu abaze ngomkhumbi, yebo, bafika nazo lezi zinto, ngoba nabo bebaloko becwasa ngobulili njengawo wonke umuntu, kodwa leyo nto ibingalethwanga ezenkolo. Manje-ke uma iSunday Law ifika yenzeka eMelika, futhi sesizofika, yebo, izobukeka ngezinye iy'ndlela njengento yamaKrestu noma yamaProtestant, ngoba ukuze uvotelwe eMelika ufuna amavoti amaningi. Uma ufana-ke no-Donald Trump, uzofuna ukuthi uye phambi kwenkonzo, ubambe iBhayibheli ulibhekise naphansi, ngoba awujwayelanga nokuyibamba, uzokwazi ukuthatha iy'thombe mhlambe, ngoba le nto izokwenzela ukuthi uthole amavoti, kodwa ayisho ukuthi labo bantu bangamaKrestu futhi bayayikholwa leyo nto. Kodwa-ke uma ungakhuluma ngoNkulunkulu uzothola amavoti amaningi. Kanjalo-ke labo bantu-ke abaya kwi-Supreme Court abavotelwayo, esikhathini esiningi bathanda ukukhuluma ngezinkolo. Kodwa-ke isizathu sokuthi sithi akusiyona i-church and state ingoba sifuna ukubonisa, sifuna ukuveza amaphuzu athize. Sifuna ukubonisa ukuthi okokuqala le ndaba le imhlaba jikelele, ithinta wonke umhlaba. Uma sisho njalo sithi, uma sithi i-church and state, sisuke sithi ama-Protestant, sithi amaKrestu nohulumende. Kodwa-ke kwenzakalani mhlambe umuntu uku-movement bese use-India, futhi lapho-ke indaba kuphilwa isiHindu laphaya. Manje leyo nto ithinta kanjani ukuthi abantu besifazane baphathwa kanjani? Uyibheka kanjani leyo nto ukuthi kumele alwise kanjani lokucwaswa abantu besifazane? Kumele abone ukuthi naku-Hinduism ikhona lapho le nto. Futhi ukudlula naloko, kumele abone ukuthi isemasikweni wabo nalapho. Ngoba amasiko wethu izinto zethu ezijulile kithi, esakhwa yizo sisaqala ukuzalwa seyingane. Ukucwasa ngobulili bujule-ke ngaleyo ndlela leyo. Siyabona nalapho ukuthi bekuyi-church and state, bekuwamaProtestani, abafundisi bamaProtestani besekela ubugqila. Siyabona nalapho ukuthi nawo ama-Creek nawo bebagqilaziwe, kodwa nabo bebafana, bebacindezelwe yilawa ama-colonizer, kodwa nabo beba-racist ngendlela efanayo. Isizathu ukuthi nabo babuya kubantu ababuya kwi-Tower of Babel. Bonke babuya kwi-Tower of Babel. Ukubonisa-ke lelo phuzu, sesiyabonisa ukuthi namhlanje kungamasiko, i-culture, hhayi i-church. Yebo, kuseyiqiniso ukuthi eMelika kuzoba ama-Protestant enza i-church and state, kodwa konke lokhu esike sakufundisa mandulo ngama-seven mountains, nale ndlela le yokufunda iBhayibheli ngendlela engaqondanga yamandulo, abantu ukuthi bazophoqwa ukuthi bayamukele abantu, yila bantu laba bama-right wing, bama-politician ne-Supreme Court, konke lokhu kusaseyiqiniso. Uma kufundiswa ukuthi eMelika kuzoba ne-church and state, iqiniso lelo, kodwa akusiyo iqiniso eliphelele. Uma sibona nje lokho nje kuphela, siphuthelwa ilezi ezinye izinto ezikhona ezijulile. Sisuke simangale masibona ukuthi hayi bo, namhlanje yilento Elder Terry bekayifundisa-ke ekuseni. Namhlanje umuntu ongakholelwa kuNkulunkulu noma ezenkolo, nangu ugqiliza abantu besifazane, ugqilaza abantu besifazane, uyacwasa ngobulili. Isizathu yini? Akakholelwa nje kuNkulunkulu. Yini into eyenza i-atheist ibe sexist? Yile nto efanayo eyenza ama-Greek, abantu bama-Greek nabo babe ney'gqila. Into abayifunde kwi-culture yabo noma isintu sabo. Uma sithi i-church and state, kuyiqiniso lelo, kodwa aliphelelanga, ayithinti wonke umuntu. Kodwa-ke uma sithi i-culture ne-state, ithinta wonke umuntu, ifika ekujuleni kwale nkinga. Absolutely Ithinta yonke indawo la u-movement ufika khona, la kumele ufike khona. Singaya noma kukuphi njengo-movement, sifike sikhulume yona lento efanayo ukuthi kunekucwasa ngobulili emasikweni alobo bantu, ngoba abekho abantu, asikho isizwe esingenankinga noma esimsulwa kule nto le yokucwasa ngobulili. Isibonisa ukujula kwale ndaba-ke, futhi-ke isibonisa isisambululo sale nkinga. Akusukuthi isambululo ukushiya ezenkolo. Abantu abaningi bebacabanga ukuthi uma bayeka ezobuKrestu, beba abantu basemhlabeni, bazoba ngcono, bazoba right, futhi angeke bacwase. Abanye abantu bawushiyile u-movement, baba ama-atheist ngoba becabanga ukuthi bekuyiso isisambululo leso se-sexism. Labo bantu bayenza iphutha elikhulu, bebangaboni ukuthi inkinga akusiyo ubuKrestu la, inkinga la amasiko abantu, i-culture. UNkulunkulu-ke ufuna usibonise isisambululo sale nkinga, futhi-ke ukuthi akwenze lokho kumele achithe-ke la masiko wethu yonke indawo la akhona. Ayaziveza ngey'ndlela ezihlukahlukene, kodwa ahlezi ekhona. Ibikhona leyo nto kuma-Greek, uma bebona umuntu wesilisa omnyama esebenza emasimini, bathi, "Yo, lo muntu lo osebenza njengomuntu wesifazane, kusho ukuthi ufanele ukuba isigqila." Le nto ijulile ngaphakathi. Yiyo le nto esizama ukuyiveza kwi-Vesper lena-ke, ukuthi uma singabona ukujula kwale nkinga, singakwazi nokuthi siyilungise kahle, sikwazi nokuyisa lo mlayezo emhlabeni, sibanikeze isimemezelo lesi abasidingayo. Uma singakhulumi nomhlaba namhlanje, isizathu ukuthi asikakalungeli. Ngingasho ngithi futhi asikalungeli ngoba besingakazwisisi yona le ndaba kahle. Asikwazi ukukhuluma nomhlaba ngoba asikakaboni ukuthi noma ukuthi ukucwaswa ngobulili bubuyaphi, kusukaphi. Uma siyibona njengoba injalo lento, siyizwisisa nokuthi ilungiswa kanjani, njengoba kumele siyizwisise kanjalo-ke, sizokwazi ukuthi sifike kwi-Sunday law, uNkulunkulu athi nginabantu-ke abalungile. Naba-ke abantu abayi-144,000 abalungile ukuthi bangenza lo msebenzi, bazotshela umhlaba ukuthi sikhona isisambululo. Noma mhlawumbe umhlaba ungafuni ukusizwa leso sisambululo, ngoba asinabo abangani. Asikho lapho ukuhlasela abelungu nje kuphela noma amaProtestani nje kuphela. Sihlasela wonke umuntu, wonke umuntu iyamvivinya lento. Ngizonikeza-ke u-Elder Terry, mhlambe unemicabango ethize noma kunemibuzo, kodwa-ke ngizonikeza yena u-Elder Terry. Mhlambe kuyoqhubeka kancane lapho, Elder Tess, uye wakhuluma nge-India. Mhlambe ungakwazi yini ukuchazeka kabanzi ngaloko? Ngisebenzise i-India ne-China njengemizekelo ngoba e-India, futhi kakhulu manje, iyakhwe nge-nationalism yobuHindu. IMelika yona-ke iyakhwe iyakhwe, angifuni ukusebenzisa amagama akanje, kodwa abantu laba ababi abasehlangothini eli-wrong, i-right wing, ikhona i-atheism kodwa iyakhwe phezu kwe-nationalism yabaProtestani. Kodwa lobo Protestani sekuyinto eyisiko. Mhlambe-ke uma bedutshuliwe abantwana ey'kolweni, abantu bazothi asithandazeni noma sibabeke emikhulekweni. Akusiwo ukuthi bayathandaza, sekukhuluma kwabo noma i-culture yabo leyo. Kodwa-ke uma uzobuka e-India ngendlela-ke ejule kakhulu, bona iyakhwe noma basekelwe i-Hindu nationalism. Yiyo-ke into le ebiloko iba worse futhi yenza ukuthi balwisane nama-Muslim alapho e-India. E-India-ke bakholelwa ukuthi laba bantu base-India bakholelwa lento, bakholelwa ukuthi amaKrestu aneJerusalem yabo la bekhonza khona, amaMuslim wona anoMecca noMedina, indawo zabo ezingcwele. Bese bathi-ke amaHindu wona indawo yabo engcwele kumele ibe se-India. Kusho ukuthi i-India kumele ibe eyamaHindu nje kuphela, futhi kumele igcinwe lapho e-India. Babona i-India njengendawo engcwele yamaHindu, njengoba amaJuda namaKrestu bebheka uJerusalema njengento engcwele kubo, njengoba amaMuslim ebona iMecca neMedina njengendawo ezingcwele. Manje-ke bafuna i-India ibe yamaHindu nje kuphela. Kanjalo-ke bashushisa bonke abantu lapho abangase amaHindu, kakhulu kakhulu amaMuslim namanye amaKrestu. Bese futhi singakhuluma-ke ngoChina. I-China yona-ke iyakhwe nge-atheism, i-communism. Uma sibuka zontathu, laba mhlambe abangamaProtestani kakhulu kakhulu nayo esiba ngathi iba atheistic, igcwele i-sexism, nale igcwele i-sexism, nale igcwele i-sexism. Cwaswa ngobulili. Ngibonisa lezi zizwe lezi ukuze ngibonise lento ukuthi lento isemasikweni abantu. Kungani abantu besifazane behlukumezwa kangaka endaweni eziningi eChina laphaya? Kungani? Akusiyi ngoba bangamaKrestu. Ungayibuyisela emuva uyoyibonisa ukuthi isuke ey'nkolweni zabo zamandulo. Sengiyakhohlwa nokuthi bebakholwani mandulo. Confucius? Sorry? Confucius? Yeah, Confucianism. Bebakholelwa Confucianism kwi-Confucianism was what was in China before the eChina Communist Party phambi koba brought in its i-Communist Party atheism. And ifike nge-atheism. Confucianism is I-Confucianism nayo ke terribly misogynistic, igcwele ukucwasa terrible ngobulili views kakhulu nje. of women and their role Ibhekela phansi in abantu society. besifazane nomsebenzi wabo. But they don't believe in Confucianism anymore, Namhlanje ke by and noma large. abasakholelwa But ku-Confucianism, kodwa ke it's just i-Confucianism Part of their Nayo iyingxenye current atheistic culture yale atheism yabo ekhona namhlanje. Previous Confucianism. Awukwazi ukuyihlukanisa nayo. Azange bashintshe indlela ebabuka abantu besifazane ngayo ngenkathi beba ama-atheist. Njengoba nanamhlanje abantu baba ama-atheist kodwa basabuka abantu besifazane ngendlela efanayo. Njengama-Protestant, kwezinye iy'nkathi baba worse, badlulela ngaphambili. Endaweni esikhathini esiningi bayenza ngaphezulu kwalabo. Ngiyathanda-ke ukuveza i-India ne-China ngoba iyabonisa ukuthi inkinga ikuphi kahle kahle. Asisho ukuthi ama-Protestant alungile. Ukubona inkinga yama-Creek ayisusi izono lezo Ellen White azibeka phezu kwalabelungu laba bebaphatha igqila. Ayisho ukuthi laba abanye bamsulwa, kodwa iyabonisa ukuthi lento ichaphazele wonke umuntu nokuthi imbi kangakanani nokuthi isukaphi. Kanjalo-ke ukusebenzisa i-India ne-China kuyasiza ukuveza lelo phuzu lokuthi akusiyo amaKrestu nje kuphela. Yebo, ezenkolo, kodwa akusiyo ezenkolo nje kuphela. Kahle kahle inkinga la i-culture namasiko abantu. Into ekade sifisa ukuthi siyibonise-ke le ku-movement. Njengoba ngenkathi sibonisa i-homophobia kulo nyaka odlulile, sibonisile ukuthi i-homophobia ibingabuyi, ibuye ngama-gender role, ibuye eGreece. All descendants from the Tower of Babel. Kodwa iGreece neRome, bonke labo bantu basuka kwi-Tower of Babel. Nabo It was instilled in culture. i-Tower of The Babel, idea of those bonke abantu basuka lapho. Leyo nto ikuwonke umuntu, ikwi-culture yonke umuntu. Futhi-ke yiyo into uNkulunkulu azama ukusibonisa yona, azama ukuyiveza. Kungakho kunzima kangaka ukuthi uNkulunkulu enze lo msebenzi. Kungakho ethathe isikhathi esingaka ukuthi azame ukuyilungisa le ndaba yobulili ebantwini. It's very locked in. Igxilile lento futhi kunzima. Njengoba abantu abaningi ngicabanga ukuthi bayazi. Ngicabanga-ke ukuthi soyivezile lento kahle ukuthi kumele kube yinto efaka ukulingana ngokobulili. The UN is really afraid right now I-UN ke iyasaba kakhulu ke ngale xenophobia blooming in South Africa. Evelayo e-South Africa. Iloko iba yinto ejulayo, ethusayo, ba-worse. Siyazi ukuthi e-South Africa banomlando ke lo we-apartheid. Indlela le abantu abamnyama bebaphethwe ngayo ibibuhlungu kakhulu. Kodwa-ke nanamhlanje siyabona ukuthi kusaqhubeka futhi lokho. Kodwa futhi nanamhlanje indlela sekuphathwa manje abantu ababuya kwezinye izizwe nabantu abasuka e-Afrika, mhlambe nezinye indawo ezibuya abantu ababuya e-Asia, yenza idale inkinga nje enkulu kakhulu nento ebuhlungu kakhulu. Iyabonisa leyo nto-ke ukuthi lento akusiyinkinga nje kuphela bekuyinkinga yabantu bebalethe i-apartheid, kodwa iyinkinga ekhona ngisho nakomunye mayebheka omunye umuntu obuya eZimbabwe nokuthi umbuka kanjani, ijulile, isekhona nalapho. Futhi-ke uzoyibona nje kuphela uma ubheka lento ye-culture. I-racism akusiyiso-ke isivivinyo sethu namhlanje, kodwa i-sexism. Konke lokhu kwenzelwe ukuthi kusibonise kahle kahle ukuthi i-sexism ibuyaphi nokuthi izosusa kanjani. Futhi-ke asikho isizwe noma isiko esimsulwa la. Yiyo inkinga esiyibonayo le, sihlangabezana nayo le. Let's say Yiyo inkinga le uthola ukuthi umuntu eZimbabwe uthi, "Ngifuna ukukhipha ulobola ngithenge umfazi," noma umuntu eCanada yena athi, "Mina ngifuna ubaba wami angihambise uma ngiyoshada ngihamba ngengubo emhlophe." Wonke umuntu uyathinteka ukuthi abone ukuthi lezi ndlela zokubuka ubulili ziziveza kanjani kubo. Into esiyibonayo ukuthi njengoba silo sisondela kwi-Sunday law, abantu besifazane bathwele iy'nkinga eziloko zijula nje, ngoba ayikaze lento yalungiswa kahle noma yabhekwa njengoba ikhona kwi-culture nakumasiko abantu. Futhi-ke umhlaba-ke uyahluleka. But someone did ask about what the Sunday law itself looks like. Uye wabuza omunye umuntu-ke ukuthi i-Sunday law ibukeka kanjani-ke yona uqobo lwayo. Asinaso isikhathi-ke, angeke ngikwazi ukujula kahle. Kodwa-ke ukusho izinto engicabanga ukuthi sonke siyazazi, sizazi kahle. Siyazi ukuthi Sunday law ngesikhathi sikaKristu bekushawa ukhandwa kaStephen ngamatshe. Ngicabanga-ke enye yezinto esingayifunda lapho ukuthi le nto akusiyinto ebonwa wonke umuntu ngendlela efanayo. Mhlambe uma ubuse-movementini kaNkulunkulu ngaleso sikhathi uwumfundi kaJesu, ngabe bekuzoba lula yini ukukhomba ukushawa kwaStephen ngamatshe, uthi mhlawumbe utshele omunye umJuda wakini ukuthi uyabona besi-right sonke lesi sikhathi, uJesu bekawuye uKristu. Bungeke ukwazi, ngoba lo wakini womJuda bekazobona ukuthi ukukhandwa kaStephen ngamatshe bekuyinto elungile, noma bebangeke babe nendaba naye. Bengeke bayibone leyo nto njengokugcwaliseka kwesiprofetho. Bekuwama-disciple nje kuphela, abafundi bebabona ukukhandwa kaStephen ngamatshe njengento ebalulekile kwisiprofetho. KumaJuda bekuyinto nje eyenzakele nje engasi into etheni. Kanjalo-ke siyabona-ke ukuphela kwe-ancient Israel. Siyabona ukuthi nathi namhlanje ku-Israel wanamhlanje i-Adventism nathi-ke mhlambe kumele sisuse ingqondo le yabo, kodwa nabo njengama-Adventist uma bazothi uma bebuka i-Sunday law bazozibuza ukuthi yini inkinga, bazozibuza ukuthi sigcwaliseke kanjani isiprofetho la. Kanjalo-ke thina kumele sibone ukugcwaliseka noma lezi zinto sizibuke ngokwesiprofetho. Ngicabanga ukuthi u-1888 uwumzekelo omuhle kakhulu. U-1888 ke bekungasiyona i-Sunday law yaloyo mlando. Ngiyathemba ukuthi iyazwakala leyo nto. U-1888 bekacishe afana nalento esingathi u-2014 noma u-2019. Bekuyinyathelo ezisisa kwi-Sunday law, ngoba kulo mlando lo u-Ellen White no-18 Jones banikeza nge-warning yokuthi i-Sunday law iyeza. Mhlambe nangu uBrody uyafundisa nge-Hobby Lobby, uyafana no-A.T. Jones ke uma echaza ukuthi kwenzakalani eMelika namhlanje esikweni labo elibalungisela i-Sunday law. Njengama-Adventist ngo-1888 bebabuka u-1888 babona lo mthetho lo kaBlair, lo mthetho ke walethwa ile ndoda ekuthiwa uBlair, noma igama lakhe ngo-1888 i-Blair Bill, lo mthetho lo kaBlair ubucishe ungathi ufana ne-Sunday law, kodwa bekungasiyona i-Sunday law yoqobo, ibiyinto eziholela kwi-Sunday law. Nango-2014 siyabona kunemithetho noma izinto ezenzakele abo-Hobby Lobby. Into esiyishoyo lapho sithi njengo-1888 ne-Blair Bill nezinto bezenzeka ngo-1888 bezibalulekile. Nathi namhlanje ke into eyenzeke ngo-2014 ibalulekile ngoba isiholela kwi-Sunday law yethu. Into ke ekumele siyilungele ukuthi lezi zinto azikho lula nje, zijulile esikhathini sethu. Ibijulile ngesikhathi sabo. Bekungasiyo indaba nje mayelana ne-Sunday law nje kuphela. Ngesikhathi sabo-ke beyimayelana ne-constitution, ukubhalwa kabusha kwe-constitution, ukulwisana nabantu ababuya kwamanye amazwe. Uma bebakhiphe nje umthetho we-Sunday law, bathi wonke umuntu akagcine i-Sunday ingcwele, agcine isonto, ibingeke iphelele lapho ngoba lezi zinto bezijulile ngaphezu kwalokho. Ama-Adventist abuka lesi siprofetho ngendlela elula kakhulu. Bacabanga ukuthi manje le nto yenza ukuthi nathi namhlanje bacabanga ukuthi zizoba lula lezi zinto. Into ekumele siyibone ukuthi ukugcwaliseka kwesiprofetho mandulo bekungasiyo into e-simple, elula nje kuphela. Nathi namhlanje angeke kube lula. Uma ufunda u-A.T. Jones uzobona ukuthi bekungasiyo izinto nje ezingaphezulu nje kuphela. Bekabhala ngemithetho eminingi, ngezinto ebezenzekala ephalamende, izinto ebezenzeka eMelika, kwenzela ukuthi ama-Adventist akwazi ukulungela lezi zinto bezizofika ngaleso sikhathi. Izinto lezi Ellen White bekathi iy'nyathelo ezisiyisa kwi-Sunday law. Nathi-ke sibheke lezi iy'nyathelo lezo ezisiholela kwi-Sunday law. Kodwa bekungasiwo umthetho owodwa ngesikhathi sabo. Ngifuna ukuzama ukubonisa ukuthi le Sunday law kube yafika ngemlando ka-1888 yaba yi-Sunday law, bengeke kube umthetho owodwa noma yinto eyenzeka kanye nje kuphela. Bekuzoba yinto eziningi ezenzekayo ngoba bekumele kube kanjalo ngoba bebanezinto eziningi bebafuna ukuzenza. Bebafuna ukulwisa ama-Catholic, ama-Jews, ama-immigrant, bebafuna uku-change i-constitution, bebafuna ukuletha imithetho eminingi yokuthi mhlawumbe ungenzani noma ungenzini nge-Sunday, ngesonto e-America yonke. Leyo nto leyo idinga izinto ey'ningi. Idinga mhlambe ukuthi kube nomthetho wokuthi amaphepha amaphi azohanjiswa nge-Sunday, amaphi amabhizinisi azosebenza ngesonto, amaphi ama-emergency service azosebenza ngesonto, kuzoyenzwani noma endaweni abantu bangenzani endaweni zabo nge-Sunday, ama-immigrants wona avumeleke ukwenzani nge-Sunday. Constitution yabo yonke nje bekumele ishintshwe ukuthi iMelika kube isizwe sama-Protestant, ukulwisana nama-Catholic. Yinto nje engaphezulu nje leyo. Bekuzoba yinto ey'ningi nje lezo bekuzomele zenzeke zilethwe ngo-1888 ukugcwalisa lesifiso sama-Protestant. Nathi namhlanje kuyafana, baney'nhloso ey'ningi, inhloso ey'ningi ngezobulili. Balwisa abantu aba-transgender, balwa ngendaba ye-abortion, balwa ngendaba ye-contraception. Balwa ngale ndaba yokukhokhelwa ngokulingana kwabantu besifazane, ukudlwengulwa kwabantu besifazane emishadweni yabo. Izinto ey'ningi ekulwisana ngazo. Yinto eziningi ezimayelana nobulili. Beziningi nango-1888. Bekungasi nje umthetho owodwa ukuthi soletha umthetho owodwa bese iyaphela inkinga. Bebaney'nhloso ey'ningi, bebanemithetho eminingi abafuna ukuyiletha. Kanjalo u-A.T. Jones-ke bekalandelela lowo mlando. Nathi siyenza into efanayo. Uma sifundisa mhlambe nge-Hobby Lobby, sikhuluma ngo-Steve Bannon, sikhuluma ngo-January 6. Konke lokhu, zonke lezi zinto fana nabo mabebheka lezi zimpi eziliwayo, i-Gamergate, konke lokho ama-waymark asibonisayo njenge-Blair Bill, izinto ezizayo nokuthi ubungozi buphi. Do we have any thoughts or questions on what the Sunday law looks like? Ingabe sinawo We umbuzo don't ukuthi have a i-Sunday law perfect ibukeka picture kanjani? yet. Asinayo But isithombe part of the esicacile reason I okwamanje. think we don't have Ngiyacabanga a futhi perfect isizathu picture is because ukuthi I can't akekho tell you, umuntu no one owaziyo, can, angikwazi ukuthi mina we ngingakutshela. can't Sikazi ukuthi speak as singasho a sithi movement and say njengo-movement there is this kunalo mthetho one lo law that will owodwa be the okuyoba one and yiwo only kuphela Sunday nje law. ophelele oyoba i-Sunday law. And then the Conservatives will have won, Bese-ke democracy will have fallen, idemokhrasi iyobe and it'll all iwile, be over. ama-Conservative azabe anqobile. I'd really like to suggest that Ngifisa that won't be ukubonisa the ukuthi case, angeke and isebenze the kanjalo. evidence for it is Futhi-ke 1888. ubufakazi bami u-1888. It was a much broader fight Bekuyinto with many goals in ejulile mind for the enezinto Protestants. eziningi kulama-Protestant. Does that make Ingabe sense? If it doesn't kuyazwakala make lokho sense, yini? please speak. Uma kungezwakali ke ngicela We nisho. have, I think, Elder Terry and Brody back Yes, on. it does. Ubuyile Elder Terry no-Brody. I think it really helps us. Thank you so much. It helps me because I forget Iyangisiza nami leyo nto ngoba nami ngiyakhohlwa, ngicabanga njengomsabatha, kunezinto zamasabatha engqondweni yami. Kunalento yokucabanga ukuthi u-1888 bekuyi-Sunday law. 1888 bekungasi i-Sunday law, ibifana nento mhlambe u-2014 futhi ibisiholela kwi-Sunday law. Futhi ibisisa kule mpi eyojula phambili. Lama-decision we-Supreme Court nala amanye alokhu enziwa, hhayi nje le abortion nje kuphela, nala amanye, konke kusiholela kuleyo mpi leyo. We have not studied and I can't name every Supreme Court Noma singakafundi, noma ngingakwazi ukuthi ngizisho zonke lezi zinto eziliwayo kuzo zonke iy'ndawo, kodwa uma sibuka nje iMelika siyabona kunento eyenzakalayo futhi lento leyo iyajula. Kunempi le yamasiko eMelika, i-culture war, futhi iyafudumala. Futhi enhliziyweni yayo leyo mpi leyo kuyindaba lezi zobulili. Siyakubona-ke lokhu ngalo lwazinyana esinalo. Siyaqala futhi-ke siyakuzwisisa ngcono ukuthi i-Sunday law iyoba kanjani uma sikubona lokho. Into ezifana nabo-Hobby Lobby nokuthi lezo zinto lezo lesi sinqumo se-Hobby Lobby nokuthi ingenelela kanjani kule ndaba le esiholela kule mpi ye-Sunday law. Uma amasabatha bewathembakele ngaleso sikhathi kufana ne-Blair Bill ibiyosiholela kwi-Sunday law iphele ngesikhathi.